Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan. Aijja cúkkurbar, 28 tarík Februari 2020. Aijja foila cúrut hóbor ókkolór surhí. Arkanot olfo kessú basi asé dé Rohingya ókkolór uore 6 nombor Nemrer Feramfuror gáñthir BGP ókkole zulúm gorér. UN Human Rights Councilor statementot mozlum Rohingya Arkanot asé dé ítarar janor hefazotolla ICJr faisalare húciyari zanaiyé. Bormar President U Win Myint Indiyat sofore foóñsi Indiyar Prime Minister loi dola óiye. Jarmanor torfóttu Bormare insáni modot diya tiyagarai Bangladec loiyóre sáñtdi modot gorér. Uggúa Rohingyar hástir mootor hóbor. Aijjar hóboror kúlasa. 6 nombor Nemrer Feramfuror gáñthit asé dé BGP ókkole atorafot mazé olfo kessú basi asé dé Rohingya ókkolóre din bodin ottisar zulúm ókkol gorát asé. Rastar muda loi ók, bemokka thaim loiyóre ók, BGPr zimmadar kessú ek ek rastar mouka loi tíyai táki rastattú acá zawa gorédde Rohingya ókkolóre dóri mara dóra zulúm óite saik gorédde torika loiyóre hoi saik gorí NVC asé ki nái fusár goré. Zodi NVC nái en hoódde óitaile ítarare dóñk di kessúttu thiañ fucá gunári lodde endilla NVC nái dé ítarare geitottú mumika zaito nodi zoldi NVC card dóribolla hoódde yó asé. Aró geitot suñi táke dé BGP ókkole yar age goijjíl dé endilla WY ókkol óite, hátiyar ókkol óite asé né hoi Rohingya ókkolóre dóñk di baade bena husúri Bangla sim ókkol óite endilla WY ókkol diyóre Rohingyare dóri zulúm gorédde asé dé e mozin kessú atorafot basi asé dé Rohingya ókkol aij foijjonto dhorot ar sintat asé. Zere Mongdor thonor uzu dabai ocúk goríbolla endilla zorurot ola ham loiyóre zadde Rohingya ókkol ehón ofurani dukkót foijjé dé asé. Aró Rohingya ókkolóre ek ek zaga ókkolót lot fadde ere mara dóra zulúm gorí ICJttún bisar só hoiyóre ek dhákottú zulúm gorér, ar ek dhákottú hókumote nize bazi gorédde WY ókkol oinno decóitta ókkolóttuno hás goríyóre saik gorí zadde asé. Mongdo Butidong zaga ókkolót Bormar hókumotor zimmadar ókkole miliyóre ek ek zagattún Bangladecór bodhar foijjonto WY ínore foóñsai dedde asé buli hóbor ókkol zanadde asé. Mogor kessú basi asé dé Rohingya ókkolór uore hámica dóñk di zulúm gorát asé dé e mozin Arkanor bútore ehón olfo kessú basi asé dé Rohingya ókkolór harot dhorot ar sintat buli hóbor faa giyé. Ar endilla Bangladecór uzu aigiyói dé Rohingya ókkolór basi asé dé gór ókkolóre din bodin góli góli aij foijjonto báñgedde asé buli yó hóbor faa giyé. 27 tarík Februari 2020t UN Human Rights Councilot soledde 43 nombor baror mocuwarat Arkanot Bormar bútore olfo kessú basi asé dé Rohingya ókkolór insáni hók óite hás gorí tarár janor hefazotolla Bormar hókumotottú zoldittú zoldi gorí dibor zorurot dé endilla janor hefazotor guarantee dibolla kanun bañdíbor mocuwara soillé dé asé buli Human Rights Councilor High Commissioner Michelle Bachelet-e statementot hoiyé diyó asé. Bormar bútore olfo kessú basi asé dé Rohingya ókkol aij foijjonto dormo forok, koum forok, taallukatot mazé, zulumot mazé asé, zin din bodin dukkót fori aiyér. Aij foijjonto Bormar hókumote tarare 1982-or kanun rakí decóitta óibar kanun mozin zat forók gorí, koum forók gorí, dec sára bone fán zulum ókkol, jenosaid zulum ókkol gorát asé dé inore zoldi Bormar hókumotottún tíagarái Bormar 2008-or foési boun kanunore bodoliyóre decóitta hókottún, insáni hókottún marum ói táikke dé ítarar uore hókumot gorédde ére síra gorí taallukat ókkol gorí, zulum ókkol gorí aiyédde yíanot Bormar hókumotottú geranti di tarár insáni hók ókkol zoldi karuwai gorí dibor zorurot buli hoiyé. Ar Bormar hókumotor óite oinno decóitta ókkolor sócal midiya, intanetor uore lot fazade eriyó mozlum Rohingya ókkol hom cóinno ola asé dé ítarar uore naforot foida ói aiyé fán ek ek uskai diya hotá ókkol óite dormo forók gorí zulum goróiya ókkolore sáñt dedde dec dé yían lot fai giyé. Rohingya ókkolor uore jenosaid zulum goijjé dé e mozin ICJ torfóttu Bormar hókumotolla ordar di faisalanama nelai diyé dé yíanore Bormar hókumotottún hámaha mani zaibor zorurot. Mogor aij foijjonto insáni hók maruwai zulum ókkol solat asé dé yíanor uore Bormar hókumotottún zoldi húciyar ói zon saá buli hoiyé. 27 tarík Februari 2020-t Bormar President Win Myint Indiyat foóñsi Indiyar Prime Minister Narendra Modi loiyóre New Delhit mazé dol óiye dé asé. Indiyat mazé yar age Amerikar torfóttu President Donald Trump ó sófore foóñsil dé asé. Indiyar hókumot loi cócodóri taallukat asé dé ítarar ek ek dec ókkolor sáñt hoiyóre dawot di baade Indiyar bútore koum forók, dormo forók fosad ókkol boni aiccé. Indiyat mazé olfo kessú basi asé dé Rohingya ókkolore yar age Indiyar hókumote wafes foóñsail dé endilla aró Bangladecót asra toikiyot loiyé dé Rohingya rifuzi ókkololla Indiyar torfóttu ripatriecónolla cúde cuwaric gorí mozlum Rohingya ókkololla abas tullíl dé nái. Sófor ibát mazé yó mozlum Rohingya ókkol Indiyar dukkót asé dé ítarar hálotor uore hás gorí mocuwara goijjé dé nái. Dini decór cócodóri taallukator uore MOU-t sáin dostok goríbolla Bormar President Win Myint ore Indiyar hókumotor torfóttun dawot dil dé asé buli hóbor ókkolot leikké dé asé. Mogor ehón Indiyat mazé ottisar zulum ókkol hás gorí Islam dormo mane dé ítarar uore soledde e mozin OIC torfóttu yó zoldittú zoldi Indiyar bútore soledde koum forók hoi, dormo forók hoi, fosad ókkol uçí aiyédde iínoré bon goríbolla statement ó nelai diyé dé asé. Dui dinna sófor loiyóre Bangladecót foóñsil dé Jarmanor Federal Minister Gerd Muller torfóttu Bangladecót sófor óil dé e thaimot Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina loi dol ói ek ek mocuwara ókkol goijjíl dé asé. Ar Rohingya rifuzi kemot zaiyóre dukkót asé dé Rohingya ókkolor hálotoré yó sail dé asé. Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttu zanaiyé dé e mozin miliyonor uore asé dé Rohingya ókkolor insáni modotolla óite Rohingya rifuzi ókkol wafes zai fare fán sáñt dibolla dorhás goijjíl. Ziyánot Jarmanor hókumotor torfóttun Bangladecóre sáñt di modot dibolla razi ói zulum goríya Bormar dec, Bormar hókumot loi taallukat siri felaibólla, Bormar hókumotoré insáni modot ókkol diyat asé dé iín tiyag raibólla mocuwara gorí baade Bangladecót dukkót asé dé Rohingya rifuzi ókkololla óite Bangladecór decítta ókkolor elomolla janor hefazotor insáni modot ókkol zorurotot mazé lage dé e mozin yuro thiañ 15 miliyon insáni modot hísafe Jarmanor torfóttu gorí zaibo buli statementor sáñte zanaiyé dé asé. Ziyánoré íbar Twitter account óite kessú hóbor ókkolot musibot insaniyoti sine de decóre modot gorí, insaniyoti nosini zulum gorát asé de dec loi taallukat siri felaiyé de yián endilla oinno dec ókkolottuno mesal loiyóre Bormar hókumot loiyóre taallukat ókkol siri Bormar hókumotore sibdi karwai goríbar zorurot buli hóbor ókkolot leikké de asé. 3 din foijjonto thaim loi VOA r riportar Daw Khin Myint Uttor Arkanot mazé foóñsi Aikkafottú Mongdor thonot mazé aiccé. Mongdor thonot mazé Mrune Óucóuremu ókkol loi hál haliyotor uore fusár gorí tedinza cínlembue goijjé diyó asé. Ar entu tinnán farat mazé zaiyóre saiyé de ere Pedingot ar endilla Hindu farat mazé zai insani modot ókkol gorédde hálot ókkol lot faiyé buli ar Hindu edde Rohingya ókkol fúañti asé de Yongcong Hadir biloto gil buli ar Arkanot mazé intanet ókkol aij foijjonto bon asé de ere Mongdor thono asé buli hóborot zanaiyé. Ar lorai fozza zulum ókkol soledde ere noya IDP dukkíta ókkol boinné de ítarar loi dolo óibolla ezazot saiyé de yíanot Bormar hókumotor torfottún janor hefazotolla sikiuritilla sáñddi nofaribó hoiyóre ezazot diyé de nái. Arek dhákottú Bormar hókumote Rohingya rifuzi ókkolore aij foijjonto wapes gosóiya dil gorí nizor issá maik Bormar uzu wapes goille gaide rifuzi ókkol 600 hañsáhañsi asé buli hoi hóborot zanaiyé diyó asé. Arkanor Rohingya ókkolor uore Bormar zalem hókumote jenosaid zulum gorí ek ek torika loiyóre aij foijjonto zulum ókkol gorát asé de e mozin Bormar hókumotolla óite zulum goróiya ókkololla ICJ, ICC t mazé keis soledde e mozin Rohingya ókkol decór bútore cánti asé hoi kessú hóbor ókkolot zanai Bangladecót dukkót asé de Rohingya rifuzi ókkolore lalsi dibolla karwai gorér buli kessú hóborot cekayot gorér. Uggwá Rohingyar hasti Aikkafor Aung Minglar U Aung Wing 26 tarik February 2020 mazé jane furai giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. 2012 Aikkafot mazé cúru óiyoré Rohingya ókkolor uore ottisar zulum ókkol soledde e thaimot nize baze hókolla abas tuli duniyair muntu zanail de endilla Rohingya jenosaid zulumor babute The Hidden Genocide filimot mazé yó hissa loil de Rohingya ókkololla kucíc gorí gil de ere bútottún ekzon ar yógguar mogferotor duar dorhás loi ristedar ekzone Arkan Timesot hóbor zanaiyé.